Oh yes, alright, yes, alright. It's Ankole Media thing this time. I saw Body Sparks and the one savage on it. Burijo kaba kuchimanya every other single Thursday, and today being a Thursday, nituba turi aha rooftop for the jam session. Kaba kuchimanya hariho abeshongozi bingi. And tonight omwami Engineer Giovanni yabasa kuba na checking in. Engineer, twakwakira Ankole Media. Nyine nakira, my brother. How are you, my brother? Munonga. Yes. Engineer, engineer, engineer kija rita, by the way, so wanzo highlight engineer yako. Engineer and civil engineer by profession, in a master's of civil engineering from Kyambogo University. Obwati kwa National Water nka assistant production engineer abwa Western Region. Nokwataganya, nokwataganya obwa obwa nokwataganya obwa engineer na music bya no balancing these days. Ni balancing because music tiyo kushoma, ni talent kuruga mukama Ruhanga. Engineering nkagishoma. I'm not an engineer by mistake. Aka nshomere nyine degrees biri mu civil engineering. So engineer, watereze mukakeshongoro kitaka omutasi. Ebyeshongo ni bingi. Anzo katereze mo tereze makapera kuri abantu abafanzo banze bamanye ngo uno engineer ubundi. Nimbanza na nofa kino omutesi nkaheruka because nofa kino yazira omutesi. Giovanni w'abantu bwenki nonyanga ona tokimanya ngu abangana tibakanya yo omutesi nkyeraho omutere atututu yo, yeah man. All right, so it is our jam session. It's your first time, right? Yeah, it was my first time, my brother. Jam session wagire about. Erikira tayine shonga abweshonga nareba abana bingi ereza abana platform na munonga cyashemeza munonga kuchera byona no kweshongora live band. Omuntu atakeshonga live band uramwana ari nka mbakutandika konka as a live band urayakwasa, so nchereza abantu experience. I'm really so happy and grateful ahabwa abategesi batayo jam session. It is really so amazing and nice kushanga ngu beshonga live band is no playing CDs, so nchereza experience abeshongozi oshanga batakufuna defeats ninga shamu weaknesses ahaye bakombaza nko mu shows and everywhere, like waza hangari atari byeshongo byawe, but find live band, you can perform on live band. So chichamana chinarebayo n'ekindi kweza platform abeshongozi ba Western Region nangwa n'abandi binara abatari ba Western, konka osanga na ishongo kyeshongo kyo Runyankore, of which much promoting Ankole yitu nka region, kandi zo zimeshongeza nti mu industry akakoma muzangu ani engineer kweshonga ntirugirira nyonke shongora abwe sapurage. Kana shongora gospel, kana shongora ebyeshonga bitweshonga akabantu abantu manya ngu nebyite bya burizu kandi sapure neyiza. Sapure neyiza mweta nyine byeshongoro bingi. That's why I'm ndi kabaka wembaga because ombaga tokweshongore ebyensi byonka byonka. Now the song says nofa kina abantu abwenki nobange jono gospel nsachula niki, it's a message song. If I say no wagonda nziro muchwezi nsachula nagira ngu nti ompara hasi wokoro gwanya para ochima twena level nitaka nsachula kandi gospel because ni message song. Iwe shichere osime mukama nazo nemba zeno gospel kiranura kusima Ruhanga kino mwisho no gospel. I have many gospels, I have many secular songs. Nyoti tindi specifically for that. Na nyine shonga chini ngambere sapuri yanjeje. Esapuri keshongora aninjini kweshongora kirure y'abantu bona mbebuza how comes. Koka nabwe shonga ngakuranye ndangu nimpama jangu ko station cha gospel wakwata bajangu oroko kireri gospel ni abarokore. So kuna churi ya nyonyo mnyakaturi kiranya ati I'm going to sing a gospel song and gospel songs proving abantu n'abanyakaturi baza kweshongorera mukama kandi tutari barokore konka tuyaba edini ya Catholics. Eshonga ya kabiri ya meheri ya tourism industry kandi engineer nonya nyine competition no mutima gwanje enungi because I had kakwa impama ngo nyako tubakaza na mpira abanyako tubakasa kweshongora ahabweshonga umwezi nsaka arakuna rwo munyankore yaza Kampala ayiteko mu Ruganda yakuna rwo mutoro yaza Kampala ishongora Ruganda osanga abeshonzo banyamwinji ba babaye kibenda bari abachika osanga bafiye bari abachika osanga meshongoro nanke Ruganda osanga batinda tina yeshongore cyo cya Terence yona kuyeze yayiteko mizasiri kusura isongo byo Ruganda out of which nyoni chintegana. So actually I support my brother Ray G because I ne ideas keza nyisa nyinombo ngo bwanje kura ngo nawaza Kampala nuba kwakora buno muganda okeno yeshongoro Runyankore na Runyankore nze shonga ibiri esapuri yanje hamwe na benge munyankore nebese nayishongora byanteka mu cyo yango engineer no kwasanga ta engineering na no kweshongora. Because ngyenda nyaguma ngi-pushinga nka career yangye ei naashomereire kwonka ntakwebwa culture yangye na religion ebintu bibiri. So nikyo enshonga ahabw'enki ndi engineer kandi ndikweshongora. Kwonka abantu nibashanga baragira ngu ah ngu bakeeta engineer nka abarikweeta ba doctor batashomire. No, me am a civil engineer by profession. That's why I work with a government organization, National Tansage Corporation. So omwami Engineer Giovanni, ah, ningyenda nimbuuza ekibuuzo eki buri mweshongozi onko if it's your first time kuba aha interview yangye. Iwe Western Ugandan music nobaasa kugidescribinga ota? Nogireeba ota right now? How do you what do you make of it? Yeah man, n'ekibuuzo kirungi. Western region, Western music, music, Western region music, hmm, egyo ni tabu, tabu munonga munonga. Nikyo kuratira Abaganda batandikire kupikinga obuntu bwitu. Ekyo nikyo ky'oruganda. Nka Bobi Wine ashobora kweshonga ati, bagyenzi kyarenga, kyarenga ekigambo ky'Orunyankore. Oshobora nka Nk'omuteetera ekyeshongoro ati, Nkashemera naashonga oruganda ati, Tugyende Mbarara tubateeze enduuru warara. Bariyo nibaija, nibaija kuhikiza ngu na Mukene nazo n'emboga. Western Region eri ahaiguru, eri aha level na n'aha phase y'amaani. Eriho neeyiruka reero ku twakufuna support y'abankore media, media in Mbarara sessions na media ezindi zoona ezitarikugamba aha media egi ei nduho edakiika egi. Maama bikaba biriho shi ebyo? Tukaba tuza niturwana ngu batuteho aha TV za Buganda, hati twine amaani mingi nambwenu wait for the songs I have projects one esimu, nyine projects ibiri kuko owa owa Bawa, yes Bawa on the beat, nyowe ninshohoza okwamwenda nindekura kimwe, okwikuminabiri nindekura ekyakabiri, Bawa naheza okwakabiri ndeete ekya Nesimu, okwakana ndeete ekya Nesimu, okwakataano kandi nyowe niinyenda kukwata omwana nkaza Tanzania. Ladies and gentlemen, watch out for Indian Dog. Kwonka ndikwirutsya music ya Western Region, Orunyankore rwitu orusherinkire. Ngyana Orunyankore omu background nyowe mbiteera music nk'egyo. Hati nogitooza hi? But werinde, industry yoona tugitware ahaiguru y'amaani ahabw'okuba nitukunda orurimi rwitu kandi tweyireyo kurukorera because abantu aheeru batworekyire amaani ngu nibatuhagira. So baaba nibatuhagira nitwenda kubaheereza music eriho neyiruka kandi batupikinga. Nyine collabo na Karole Kasita, any time you wanna see it, it will be out. Anyway, tindakwiihura bingi munonga kwonka ahabwa Nkore Media ati kakashozeho. Bakimanye ngu turiyo nituza aha phase y'amaani. Music ya western eri ahaiguru, atakakimanyire yaamusiga ahabw'okuba twehaireyo kuteekamu esente kukora omu studio z'akabi, akora videos z'akabi. Hati nyowe nyine videos zinkoreire owa Bawa ibiri. Edit azikozire ni Edrine Paul. Is one of the biggest directors abu twine omu Uganda. Niwe ogwo nakwata ezo. Kandi ezikutwara on simu zoona zakuza Aroni on set. Then ei natekeyo Wasafi. Eh, okwo okwo ei nayiheyo. Egyo neza kuba nekorwa neza kuba nekorwa Sasha Vibes. Kwonka ndi aha Runyankore Rukiga. Ladies and gentlemen, Engineer Jovan is cooking. Engineer Jovan, nyenda ngu otuherezeyo apart from you, tuherezeyo your top 3 Western Ugandan artists. Top Western Uganda artists? You exclusive. Hati nyowe ekyokubanza kya byona niinyikiririzamu. Iwe banza oyeyihemu kare then because you of course noine okuba top now give us the next 3. Hati nyowe ekyokubanza kya byona ninyereeba nka namba 4. Namba 4 kandi? Hati tinkumanya shana wambuuza aba namba ya kataano ahabw'okuba ndi namba 4 kandi ndi namba 4 kandi ndi namba 1. Kare tuhereze ba namba 3 aho otakabe namba. Ninye namba 1 ninye namba 2 namba 3 ninye namba 4. Tiine w'okuyirayo etopi. Aha. Eh, shana wambuuza ngu abantu tokampeereza namba ngu shana wambuuza abantu abatiire ekintu bakaba bakukitwara nimbaasa kugira nti nanka na nanka nanka. Nimanya omuntu Omerage Kabaka, King of Western Region. Eh, kwonka nyowe ndi number one omu Western omu kweshongora, ndi number two, ndi number three kandi ndi number four. Ori. Kare anyway, kimwe ebiri to the fans right now, to the fans kimwe ebiri. Ekigambo ni kimwe kyonka, kugira ngu nayeshongorera emyaka 11, I'm thinking about my fans, mbwenu okutwariza hamwe hatarimu kubuuza hatariho ki. Tindagambe mwanya kwonka ebiro 20, 20 by'okwakana nyine live concert. Muza kureeba ngyenda n'ebiisho bye mumanye Kahonaho ahu arabire emboozi ye yoona. Niinyenda kweta niinyenda kukora Engineer Giovanni live concert. Okwakana mubikwate next year. Watch out for Engineer Giovanni. Okusaka n'ogundi omurundi naba ndi Sparks naba nyine Savage aha camera. It's a, it's a Thursday and it being a Thursday nituba turi aha rooftop for the jam session and no we're not expecting a lot of artists to check in. Alright, right now aho ngambira Mbarara kubikuba ekiro. Abatura beserekire bona barugayo, abahara abato basaraho buri saizi na haiti omusairo ebibara bikikwatayo omuziki tugusabura busetsa butyo. Wagwan brother. Alright, so twina hanu ya Borut in the house. Borut twakwakira. And the best nanye nabakira. Yeah man. So you got jam session right now. Jam session, how is it so far? It is doing well. Abantu bariyo niba improving kandi abesongoze nibagezaho ku improving mu live band. Tubire tutakine kuno yo mu Western Uganda konka abesongozi bariyo nibachezumbiramu na ba DJs na ba MCs ekintu kiriyo nkikora amakuru. Yeah man. So omwami Boruti bitu Boruti Boruti rikisharita Boruti rikisharita. Boruti both stands for my names. Ezacharo then Boruti nibo arukurwa muruti. So it's Boruti International. Ladies and gentlemen, your boy from Ruti, Boruti is in the house. So Boruti washangana mara kuza inje jova nechibuzo. Muno omu Western, Western Uganda music no jerebo. You nkiwe. Music eriyo improving, music eriyo crossing borders. Hati nobu hakuba Kampala okwe. Bariyo nibaterera kimwe ebyesongoro by'abaana ba Western. Tubire ntuburamu ekintu kya production. Konka hati kandi abaana baresere production nungi. So even the people in Kampala are scared of Western Uganda. Esa yona ntuza kukiteera. Yeah man. Bagamba cha production ni ba producers banga inka bashatu mu Western Uganda ati nintera yeto. Tindagambe mazina konka bo barimu abaana bine production hati erinta. Sasa no masa you can give them their credit. Yeah man. Amazina. This is a disclaimer, guys. Omuntu naye ahereza his own opinion. Just it's like a personal preference. So it's not about kugira ngo yazara wabandi, but he's just giving out a credit. So opinion kandi tibyine order kugira ngo byine order, just it's giving out. But the best producers around ninza kubanza nkweswe nkuru Bruno Alpha Music. Jaja jaja Ogwene Kabaka. Then nkwe instrumental. Then nkwe JKs Bature. Na nabandi ba hero barimo abana nibatere kintu. Yes, order does not matter. Big ups on yourself, guys. So to then to actually charge our producers now to the artists. Minus you. You exclusive yehirem. Yeah man. Give me your top 3. Top 3. Kani bingi konka. Kani bingi why 3? Yes, ni bingi but we now need 3. 3. Amazina nigambuzabuza bro. Kigomere, it's a hard question. Because some might feel bad. Konka barimu abana nibesongora. Tindakwe mazina for now, but the talents are there. Kandi abandi bine talents but they don't have the exposure. System tekubakiraje. Konka no hurro mwana urangwe wakajini. Yeah man. Boruti, you've been in the industry for how long now? 3 years. Okay, shut. Myaka Ruchitera by 2020 niyo yandesere. Kizo mu lockdown. So kurugo mu lockdown ukikado byo twahikamo imyaka 3 years down the road, what have been the challenges and what have you met and be like? Challenges of course zirimu eyokubanza n'eyakasente. Buri kimwe nkivugwa sente batarikubiha. Talent yonka tekumara. It needs some investment kupika in order to be consistent. Abenshi bakugira ngo abeshongozo mu Western bakora sente music yabo. What is it, what's it like? Akani hari nawe wakigambo. Azanu bazikora but bache bache nibo bakora mu sente. Tutukafunira abantu abakumanya music business abakubasa ku investing mu bana. So music ekigumere kuyama akasente sana abana bakutera bandi na nabakora embaga nibo bakufuna sente mu music ya Western. Konka kandi nitwa ba dance hall barabara. They are starting to pick up. Turiyo Ejo challenge number 1 eya be ananka yakasente. Finance. Then harimo na issues ezindi. Harimo ekintu kindebere. Hina abantu abakoragana nabo. Then hata abandi bakakireba kubi. Iwe nobasa kubota kumanya history yabo. Konka basanga nokoragana n'ori omuntu. Bajangu ngugayo gwe naza kutera hansi. Ejo nayo ni challenge. Omwenyo nini nkoragana nawo mu bya business. Ntakumanya byakozere ninga whatever. So some people take it personal kandi bakusiisira endongo ahabw'ebintu ebi otakumanya. Egyo nayo ekiri challenge. Eh, iwe kunda music na talent yangye. Reka kukunda abu reka kuremera abu nkutambura nabo eh, okakiremeraho. Egyo nayo ekiri challenge y'amaani. Boruti, you know, Ankole Media is all about pushing Western Uganda. Kandi omurimo ogwe gukozire. Eh, So- thank you, Ankole Media. They are doing So- their job. So right now, in a project era eri pending right now. Yes, right now hariho projects nyingi, nyine projects ishatu eziri pending mbwenu ezikuburamu kakye. Eziri nziburamu kakye ezo ishatu. Kwonka zo projects ni nka 15 hati. Kwonka ishatu ziri aha rwigi nzikonkona. Eshaaha yoona nimbaha fire. Ladies and gentlemen, watch out for Boruti. So, Boruti, maybe to the fans right now. I love you my fans. Thanks for supporting. Mwebale kusupportinga abaana banyu. Abaana biine waaka mubahagire ekintu kiriyo nkibonera. Eh, ekintu kiriyo nkibonera. So thanks for supporting us and keep on keeping on. Ekintu tuza kukiteera niitwe. Yeah, man. Manya, you are one of the people organizing committee ya jam session. Right now, banzana ko bakabarabyemu what is it about and abakwenda kwija. Thank you. Jam session neyitu neyitu twena and it's free. Free entry. Nikiyambitu. Hariho trend eyizire abantu batangire kukunda ku appreciating live music. So egyo niyo trend eyizire hati. Omwesongozi weena ari okwe wotakubaasa kuteera live band embeera neeza kuguma omu maisho aho ahabw'okuba concerts ezinkureeba hati ez'amaani nibateera live so noteekwa kuba oinemu kaataki ka live band kandi nk'omwesongozi osemereire kuba ori prepared eshaaha yoona. Mbwenu twafunire omugisa gwa live band jam session mwije twegiite. Jam session is not about musicians only. Hariho MCs, hariho videographers, hariho ba presenters, hariho ba MCs, hariho comedians. You meet a lot of people and you engage with them. So kikuyamba oriya yayineho deal arikwenda abeshongozi nikimwanguhira kukuteerera akasimu. Connections nizituyamba, music nekorwa connections. Let's do this. Jam sessions are rooftop. N'eky'amaani. All right, Ogoya Abali, Omwami Baruti, the boy from Ruti, Amos of Sparks and One Savage on it. See you next time when you see us.